Wrth i'r tywydd boethi, bydd y cystadlu hefyd yn poethi yn Sioe Fawr 2026. Eleni eto bydd S4C yn dod â phob pedol, car na chader y sioe i chi yn fyw, ar-lein ac ar alw ar bob platfform cymdeithasol. Bydd y cyfan ar gael yn fyd-eang ar ein gwefan, iPlayer, Click, Facebook a YouTube. O 8 y bore, hawliwch eich sedd yn fyw yn y prif gylch. Gallwch neidio o un adrannau'r llall yng nghylchoedd y gogledd, canol a de, neu gwylio'r cylch yn ei gyfanrwydd gyda sylwebaeth dwyieithog. Am 9 y bore, bydd prif ddarllediad S4C yn dod â holl gyffro'r cystadlu a'r cymdeithasu ym mhob man ar draws maes y sioe. Bydd ein gwefan a'n sianel YouTube yn llawn dop. A chofiwch am y rhaglenni uchafbwyntiau bob nos am 9 o'r gloch. Heidiwch golli'r un funud. Ymlaen ar sioe.